Sikui rui napdum banzip ngam mak kum. Neih khatna sini text, call swlou mak ge thei bam ngam mak kum. How ni the alung rui, how ni the alung rui. Reaction video khou mikzot kailou dat nimei khang ta ni daina thuanc ku e. Kumna nik ningmei tang meic guayna khang how ai kamei tuang video khat hei meic guayna zauchamhlou dat khou, mbaanv pumc swmei zaeng ruina, chwnsi zaengsimei, neihla zaeng gaymei, mi hei thu naipui tuang e. Kumpui zaeng khou ruina asei tuang video hei thu chwnsi zaengsimei tuang music video khou hei meic guayna mikzot kailou dat di kho twmei tei salou nipui tuang e. Kumna kaganv lasang makna mi tuang video khou hei meic guayna mik tei phit pat lana, makumh lana, nang khou akhou towmei nai tei thu meic guayna comment khou tiilou. Khatni mi tuang music video khou hei laatowmei nai tei thu like, share, subscribe tei nimlou pu nana salou rey nimei tuang e. Na meic guayna kaganv hei ta bammei thalayna mi tuang music video khou hei mikzot kailou cham khou how di khou meic guayna Rongmei. Special thanks mei peyna nai the. Thuanc ku chang e. How ni the, director Meihondai Rongmei na sa e. Ai the. Kakhampu ta photo khou swna zauc bam tuang e meic guayna. Actress pui hei. Nang rui ata di ti sangna tirinra bam ni na cho. Tirinra lak khe, tirinra lak khe. Nang lun ta how ni the. Kachang chu ne. Mi hei reality khou feel swmei nunc thu peyna khang chwnsi hak bam kan tan ni ning e. Meic guayna zauc chamlou khou. Lun thu kum e, kum e, sa lak khe, kalam thu ai swmei ni peyna khang. Zauc nuh bam tuang nai tuang, kum zaeng khou. Hei de, lu kaba thu peyna serious sw e. Kum ni tuang de. Zian tha, zian the the kum ni tuang de. Si. Mei simei, mei khou ni. Gaymei nai khou, simei khat ni nai twmei khou hei de the. Tiki bai nang ta thu mi de, nang thu gay bang khou ni ning e, tiki thu. Salou pi tuang e na. Oho. Ai dina ramzau tei ni. Actress pui hei, Manipuri actress tuang Bila Ngathiam tei limei ding e tina. Bike naimei na ding thu, twna kuay gay mai ding na si. Os, os. Kum bam re. Ganv kadar simei khou ning the ni. Kakaipui bammei hu khou ta swlenmei tuang ni nai tu kasa thu. Mei ni nai tu tuang e de. Nuh e, nuh e. Acting phau thu, wow. Oho. Khatam. Loi mak khou di thine. Twna ta tarek tuang tiki. Zot pale. Ruina dui karau kum ta dan hi ke. Chi. Kara ni. Mei si pou ta. Hei the, latkai, latkai tipatmei khou kummei nunc mei the. Thaylou, thu kummei tet tatmei, program tatmei, katatmei nai di thu. Thei hu zaucna ni, swlou ra du. Sandau problem pou ni na. Oho. As, bro. Nang villain role kai the thu nuh puni na. Nang zam zau kum ta matching sw nuhmei khat nai. Oops, hei di dui. Kahau khou kahau cham kan de. Hei de, taw sw bam the ni, how ding the, nuaina. Hei de. As, gaanv rui kabung pak suna khou nu tarap khou ding the ni. Pura serious de. Lu pha thu ni. Kasap kalak mak ge play de. Zianmei ram zian tu. Ai de. Ai de. Lu tuang tune ni, or tone hei. Pura love song tuang guan lui hak ding the hei thu. Kumna kasiam palou gay o, ti tuang e de. Kai Rongmei tuang music guay hei ni, tina, gospel tuang type khou tina tararamei ni nai gay kumhmei zaeng khou rui. Kasiam palou bammei nunc guay tei ni. Dainei thunc ku e. How ni the. Kas kailouna bammei guay hei list hei. Azat thang ruina like ti e. Hei the, asei tuang se music video tu bammei kiu. Mei the, thowkumhmei zauclouna thay mak dana kamikdui luan kei bammei tuang nai khwan ni tei thu, suaimana guna comment tiilou pu, mi tuang lu hei gay e twmei tei tiilou pu, tiilou punimei khang tei ni daina thuanc ku e khatni tarina khwan bam e. Meic guayna mi tuang music video khou hei pian makmei tei, zauc pian makmei tuang nai ti thu, tuang music video hei kaniw tuang link hei tuang description khou lou puni. Kumna mi tuang MV hei JD Rongmei Production tuang channel khou phang lou puni. Mi tuang video tei hei meic guayna support swna khatni team kaguayna ta support swmei kazauhna guayna gutlou lana mi tuang link, mi tuang channel khou tei like, subscribe, comment, share nganvna swlou pu twna salou ni pi tuang e. Swlou punimei khang tei ni daina thuanc ku e. Nang aniu hei Ruangmei zat rana de, Ruangmei khat swna nang zat ta zianmei tei lialoumei tuang swna subscribe khou hei meic guayna tina hang ni si pum nimlou ra subscribe swlou padiu khang zaenghuay e. Kailouna bammei team kaguayna ta big thumbs up ti e, appreciate it. Kumna sei tuang MV hei thu mi khou ruina nganlou the. Mi zuk kailou bammei nunc ta daina thuanc ku e.